Ya tengok kucing aja tidurnya bisa ngorok. Dengar. Tidur ngorok anakku, tengok ya Allah, si comelku tidur ngorok. Cara tidurnya pun hai, tengok tidurnya ngorok. Besok kering Kah kasutnya? Kasut macam mana? Nah, dengar tidurnya ngorok. Tengok kucing tidurnya kayak orang tua. Tidur pun kayak orang tua nih. Comel kan? Siapa dulu dong? Anak saya nih, anak saya.